M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachiwiri pa 28 Oktoba 2025 ndipo tsiku la lero tikuchita chaka kulemekeza Simoni ndi Judi woyera. Mawu athu oyamba akuchokera mu kalata ya Paulo kwa Efeso mutu wa 2 kuyambira ndime ya 19 kulekeza 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mai Stella Wallen kuchokera St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wabwino ndi momwe adalembera Luka woyera mutu wa 6 kuyambira ndime ya 12 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Raymond Mwale, a Pastoral Director mu Diocese ya Mzuzu. Mawu a kalata ya Paulo kwa Aefeso. N'chifukwa chake tsono inu amene simuli Ayuda sindinunso alendo kapena akudza ayi, koma ndinu nzika pamodzi ndi anthu ake a Mulungu, ndiponso ndinu a m'banja lake la Mulungu. Ndinu omangidwa pamodzi nyumba yomangidwa pa maziko amene ndi atumwi ndi aneneri, ndipo Khristu Yesu mwini ndiye mwala wapangodya. Mwa iyeyo nyumba yonse ikumangidwa molimba, ndipo ikukula kuti ikhale nyumba yopatulika ya Ambuye. Mwa iyeyu inunso mukumangidwa pamodzi ndi ena onse, kuti mukhale nyumba yokhalamo Mulungu mwa Mzimu Woyera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu wa uthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 6 kuyambira ndime ya 12 kulekeza 19. Masiku amenewo Yesu adapita ku phiri kukapemphera, ndipo adachezera usiku wonse akupemphera kwa Mulungu. Kutacha adayitana ophunzira ake nasankhapo 12, adawatcha atumwi. Anthu ake anali awa: Simoni, amene Yesu adamutcha dzina loti Petro, ndi m'bale wake Andreya, Yakobe ndi Yohane, Filipo ndi Bartolomeyo, Mateyo ndi Tomasi, Yakobe mwana wa Alifeyo ndi Simoni wa mchipani cha ndale cha Azeloti, Yudasi mwana wa Yakobe, ndiponso Yudasi Iskarioti amene pambuyo pake adapereka Yesu kwa adani ake. Yesu adatsika phiri pamodzi ndi ophunzira ake nayima pa chidikha. Panali khamu lalikulu la ophunzira ake, ndipo anthu ena ambirimbiri ochokera ku dera lonse la Yudeya ndi ku Yerusalemu ndi kumbali ya nyanja, ku Tiro ndi ku Sidoni. Iwo adabwera kuzamva mawu ake ndiponso kuti iwo awachiritse. Anthu amene ankatsautsidwa ndi mizimu yoyipa, amene onso iye ankawachiritsa. Anthu onsewo ankafuna kumukhudza
chifukwa mphamvu zinkatuluka mwa iye ndi kuwachiritsa onse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Lero tikuchita chaka cha Simoni ndi Judi oyera, amene iwowo anali atumwi, amene ngakhale amasiyana maonekedwe, koma chifukwa cha kutumikira Ambuye ndithu iwowo anali pamodzi, anali wofanana mu zochitika zawo, mu utumiki wawo, anali wozipereka pogwira ntchito potumikira Ambuye. Tiziwa bwino lomwe Simoni ameneyu ndi uja kuti anali wachikhumbokhumbo chofikapo potumikira Ambuye. Iye sankachedwa kutumikira Ambuye, ndiye kuti ankayika zonse pasogolo kutumikira Ambuye. Tikayang'ananso Judi woyera, ndi iye amene uja amatchedwa woyera, amene amathandiza anthu amene ali ndi milandu yakayakaya, milandu yochititsa mantha. Iyeyo ndithu amathandiza. He is the patron of those who have hopeless cases. St. Jude amathandiza anthu amene ataya mtima, anthu amene akuona kuti ifeyo basi kwathu kulibe, ifeyo basi poti anena kuti basi anthu sangachiteso kena kalikonse kuti atithandize, ifeyo basi akuti mankhwala sakupezeka, ifeyo basi akuti anthu sangachitepo kalikonse. Judi woyera amatilimbikisa, amatithandiza kuti mu nthawi zimene tivutika, mu nthawi zimene titaya mtima, tisakhale operewera ndi kukhala kutali ndi Ambuye. Chikhulupiriro chathu chikhale di mwa Ambuye, tifikedi kukhala mwa Ambuye. Ndipo mawu athu alero akutisimikizira koyerayera koposa kunena kuti ndife nzika, ndife ake eni a Mulungu, amodzi mwa Yesu Khristu. Paulo oyera akutisimikizira kwa Efeso kunena kuti ndife ake a Yesu Khristu, ndife amodzi. Tisaziyang'anire pansi, tisathamange ndithu kuyang'ana zimene zitisiyanitsa ayi, koma tiyang'ane zimene zitibweretsa pamodzi. Ngati a Khristu, ngati amene tikumana mnyumba imodzi ya Ambuye, tisaziyang'anire pansi, tithamange nthawi zonse, tigwirizane nthawi zonse. Ngakhale tivale zosiyana-siyana, tivale mauniform osiyana-siyana, tichedwe ndi magulu osiyana-siyana, tisakhale kuziyang'anira pansi kapena kumalimbana chifukwa cha kusiyana mayina ayi, koma tonsefe tibwere pamodzi, tilimbikisane, tithandizane. Pamene kwaya iyi ikulekezera, kwaya inayi iyambira pomwepo. Pamene gulu iliri lilekezera, kandi gulu la zamabanja, pali magulu amabanja osiyana-siyana. Pamene gulu limodzi lisiyira, gulu lina limayambira pamene popo kuthandizana. Pamene a Khristu a gulu ili asiyira apa, a Khristu a gulu ili asiyambira pomwepo. Tonsefe iselilelesi ndi kuthandizana, ndife amodzi. Ndipo umodzi wathu ukulunjika pa Yesu Khristu. So we can say Christ is the common denominator. Christ brings us all together. Tonsefe tikubwera pamodzi mwa Khristu. Ndife amodzi mwa Khristu. Kumbukirani, sakramenti la ubatizo limene tinalandira limatithandiza, limatisandutsa kukhala ana a Iye, kukhala amodzi. Kusawerengera kumene timachokera, kusawerengera mapezedwe athu, kusawerengera mayankhulidwe athu, maonekedwe athu, tonse timasanduka amodzi. Sakramenti la Ukaristiya ndi chakudya chimene
chimalimbitsa, chimene chimakudza, chimene chimapititsa patsogolo ndithu umodzi wathu, chimakulitsa umodzi wathu, umodzi wa ana a Mulungu. Kotero abale ndi alongo, pamene tisonkhana, pamene tilandira zabwino ngati ana a Mulungu, tisakhale ana okokerana uku ndi uku, tikhale ana okoma mtima, tikhale anthu wachifundo, kuwachitira chifundo anzathu, kuti ndife amodzi. Zimene tilandira, zabwino zimene tilandira, zitithandize ifeyo kuthandiza anthu ena. Sakramenti la Ukaristiya limene ndilandira lindithandize kukhala ndithu ndi mtima wothandiza anthu ena. Ukaristiya umene ndilandire usanditenge ineyo kundionetsa ineyo ngati woyerayera, kuonetsa ena kukhala ngati anthu woperewera. Ayi, Ukaristiya utithandize kukhala ndi chifundo, kupempherera anzathu, kulimbisa umodzi wathu pakati pathu. Ndife amodzi, ampingo umodzi. Ine ndikhulupirira mpingo umodzi wa pamalo ponse. Ine ndimvera, ndikumbukira tinkayimba ku seminari, ine ndimvera, ine ndimvera, ine ndimvera, ine ndimvera. Kumvera ndithu mpingo wa pamalo ponse ndi mphatso imene timalandira mwa Ambuye, ndipo mpingo umenewu ndithu udayima pa apostoli, udayima pa iwo apostoli aja, ndipo ife tonse timamanga mpingo umenewu. Mpingo uwu ndi wofunikira, mpingo uwu ndi wabwino, ndipo akuti iye Ambuye Yesu ndi mwala wapangodya, miyala imene timangira mpingo umenewu, mpingo wa apostoli. Tamva ndithu mu Uthenga Wabwino, iye anasankha atumwi amenewa ofunikira kufalitsa Uthenga Wabwino, ndipo akuti tonsefe pamodzi timamanga mpingo wa Ambuye. Mpingo umenewu unafika, unayima pake penipeni pa Yesu Khristu. Ndiko kuti mpingo ndiofunikira. Anthu ena amanyoza mpingo, anthu ena amapeperesa mpingo, amanena mawu oti ena mwina atakungotizunguza pakanthawi kakang'ono. Ena amanena mwachidule monena kuti ayi mpingo sukapulumusa munthu. Ayi, ife tiziwa mphamvu ya mpingo, kuti mpingo unagona pa apostoli, ndipo the cornerstone of the church is Christ himself. Ndiye kunena kuti mpingo, mu mpingo muli iwo Ambuye Yesu Khristu, mu mpingo muli dzina la Yesu Khristu, mu mpingo muli mphamvu za Yesu Khristu zotithandiza ife kupulumuka. Mpingo sungati choseko ifeyo kwa Yesu Khristu. Ayi, mpingo umatisogolera mwa Yesu Khristu. Mu mpingo ifeyo chikhulupiriro chathu chimakula. So the church nourishes the faith. It nurtures the faith. Kuti chikhulupiriro chathu mwa Ambuye chikule, chimakula kudzera muzimene timalandira, timamva ku church. Ndiye ena akatipusisa akabwera ndikukuwuzani ayi chalichi silikapulumusa munthu, akufuna kuti inuyo musapite ku church, akufuna inuyo musayikepo mtima kuthandiza mpingo wanu kupita chisogolo. Ayi, mpingo utithandiza. It's a sweeping statement, it's a dangerous statement imene anthu ena amene adana ndi mpingo, amene anyoza mpingo amanena. Inu ndife tiziwe lero kuti apostoli aja, Simoni ndi Juda ndi anzake onse amene tikukondwerera lerolo, amene tamva mu Uthenga wa lerolo, amatilimbikisa kupita chisogolo. Mpingo wathu wagona pa iye Yesu Khristu, ndipo Yesu Khristu amatipasa mphaso zosiyana-siyana. Kodi inu ndi ine timayikapo mtima kuthandiza umodzi umene wena kuoneka mukati mwa mpingo? Kodi machitidwe athu amatithandiza
ifeyo kupita pasogolo mu umodzi wa mpingo. Mwina titha kuzifunsa, kodi ineyo ndibweretsa bwanji umodzi wa mpingo mu moyo wanga? Tiye tipemphere chaulere chimenechi chothandizana ndithu a Khristu ndi anthu amene athandizana pochita zabwino, pokweza umodzi wawo ndi kupititsa pasogolo chikhulupiriro chawo. Amen.